tigang'ireri bageri wakira mbiyama na sogwika kikura kiarengerero kyobo board member ase zone ya Kisii zone 11 twakorire oyo orengo mo board member umweno nero gwa kikura na inche nale kumupinga kumbwa kikura igobono tigatotebe igakikura noboche kabwire tigatokore gasiamo yegera bali mbanya ore kibese inere menga nabo atiyo naende ngapiende terera abe ntoruane naende toboli kikuleki tari goriyo ama bagana mangi aroloba asinta kireo koregas igoti nkonya gokumia ekiagera nima etenga na inche chasi anenero Samuels tiga tumutige agenderere kipindi kakore lakini nare gotebaya ko make sure ngagente kentori kwara ningenjeye go tutagete gente kebe rotation twarikire statement agreement MOU egotebanga egente kiyata kire kebe bobashinga kiyi keruo keru nyamache kegende kiamukama kekuru kiamukama gecho gembo yani kiarotate eliegere to rosi structures kia future ibaga abantu bagona kuruana tuamanyanga ego ikengakigete lero kiamukama ego ikengakigete no gembo bagende boardroom bachoro mondo kobe boardman ine ero tutagete ebe in future ntotaka tubiko muntu yo menga kions eliegere chobe getuno kumurusi yasi ekiagera abandi okonyora kegenderete okinari gori gochigoro mondo tabwate basa takoma boardman na intu totagetenga abalimi bonsi bagusi banyore getari naende bashege ntubune kikere etamwego egoji ayina arutubwata se future tutagete toro si reforms and toro si structure era to konye in future tutike kwara na ntubuna wa director mbiyamano bali igongo saba ande onko irari bageri gwa kere serikali mbiyamano ikiagera yabeire gotokonya obuoyo yatoete subsidy naende ngo chakotoire naende yatoire chi factory kiriki koroko orthodox ya rure grant kali loan igobone serikali tigatobwatane una tobwataine togendrego konya balimi toiyeri gorinse abalimi banya wali kibasa next time eyine ero yokanda ate ikiagera serikali ni manyetenga echae nere koreta foreign exchange nyingi mono in Kenya so that is why serikali yatekiria so iyo koboko aenda into tuanjire tokorebo lakini tokore egasi engia between serikali na balimi naende gento nare koboli epona singukire yagenda inse serikali ntwaro stage ntoge korukonga stabilization fund e fund yeye meria tokorunke abalimi na serikali yarunke kibese ikiaga epona seko gendanse twakanubuna yale ngonye ntatu twakanutatu onye mbibiti twakanubibi nande biashara biko babia kibese ikiera ni ikina kintegete kobole serikali activate gente kiyekorokwa stabilization fund abalimi ba benefit nanda abalimi banyore kibesa mbako nyako yego kibesa kyagenda siringi 7 nandi kyacha kigenda siringi 40 kitigale kire ukigorolio lyo serikali ebe stabilize prices egente kinkaro ne fund yitigeba petet ekonya bali ayina arnabo atembiyamo amarito no mbaso mweno korokwa factory yana no gembo ti ogembo eberega ti factories igangire libageri yote by'abantu ba Minto Vons PSPC county yaika barabale mibechaye ngambiye mono ko ngari bageri dinde lyo chikobara ise myaka 3 ali KTDA headquarters nyonye mbage de personally abantu bangakira chikura n'aba director bali bachore tunabalemi bechaye igo abalemi balia mbabwate okumanya gose okwegena esaba director bali bachorete au bacha gonchora anchongo tabia saba director bali bachora abata nabali batanchora ngambuyemo ikiagera neke minano kialenge elindo yo mato komo bali batanchora no ritware kurwana nere likirugeke onko bataiban joini
ende tukore egasi amo kiara egasi n'abaremi togokorera tari egasi yaito bari baminto bande baregaiga igo ndabatenga mbuya mono ase ogocha koenekia gose goshuhudia ng'ang'aki election yare koba egento ekero bono are goteba ase serikali yaito year led by His Excellency Ruto. Engaki enene igo bakoenana a subsidy to fertilizers ikoenda ase bituma gose ibintu byose. Na intunto enda tekoboli muna farmers bechai. The government yeto consider gotwa a subsidy. Egia kabere. The government nkoendere esa abantu bakuleme emesi. Esa abantu abalimi bakulema ekawa. Ekaroba bwata madeni. The government ngochiri ya ruchibesa muna buchumumias ruchiaralia SMS yosiyebwa. Na intutoko boli muna abalimi bechai kenyingima. Na intunto bwata chilon kyara kero kende mbura terigo twechai terigo soboka buya. Yagera twagenda kubori eloni ende togendera operations ye factories. Na intutige serikali eligererie erore na intwanyora some assistance muna abantu bemisi bakonyora assistance kuri government. Na intu eto consider there most of the factories to bwata in Kenya nchibwata madeni. Kyo mwe abantu bami sabalimi yongana kuba bolinga quality ye chai iyo uchaka kumugondo yana ligori lili kwanda isiko to twaonie chai yaito isiko goika echai guru erengi ya munengoko yao erengi ya gose ngombe yao utunsete buya kwa mabere na echai ne nabere bali abakoli go bagotaka echai ebwate quality ebwate egento ekarombo beka munuko ugewansa echai ako bolinga bale baminto endra otore echai ngia na kolentu factory nkoboli management the production section of most of the factories bali to train as managers ba go sie echai mali na baro baligirerie karo bakonyisi banyisibuya tokonyera ntengi yakuru muondo ego chimali factory me yasiebuya elinde ya come out well elinde na lituranyora maguri amanene iskari kusirigiriya to compete na the eastern part of Kenya. Otherwise mbuya mono so gochaga yana